Kapitan Inteng! Naalak man na yung tikwarta ni Tuyang kaw. Ayos, tikas tuya biyag. At naman ang igatan ko iti arak. Sige lang, Tuyang. Idulin mo tikwartam. Tamakalkal kumutlaeng. Ina, inakaon. Ang mga numaabutan nak dito'y balay. Kahit maamuan na, ngayon nalak tikwarta na. Ne, kunak man nun napan kan ije barangay hall, Inteng. Ay, madamdama pa dungo. Apay ang madamdama pay laeng. Kat no aldawan. Na, idanagmon ay Ure maladawat. Anya ko ma. Saklat ti kapitan. Saan mo't na mabalin an ni Kuarag? Wano ni Kuanang? Wano ni... Inteng! Na, Rugyam man nga tan. Di man lamatang tangab mon. hindi ka man lang marabakan. Kung kunaklang day jay. Ngam agpay sumait nga awan ti mabalin amang sukat kanya. Saan ay dunga? Ay na, maibusan ti pasensya. Tila malablabid mo. Relax ka di. Di ka na marabak mit. Ay huwin gayam. Mapanak ijay ilay. Taad na kayat ko agatangan. Aday pagatang mo? Ay adu ati kayat ko nga ipagatang. Gumatang ka iti pinapaitan. Kukod ti baboy. Sungot ti baka. Sungot ti baboy. Kan Hoston, Inteng! Na, Nagadon ana ibagam. Ay pagatang mon samot aminan. damagam ti ipagatang ko. Ita masuron ka. Ay, seryoso ak. Sa anak amang lukluko. Ay, ag seryoso ka man mat ah. Ay, makapasuron ka mat ngamen. Seryoso akmay. Ay, malaman lang. Mapanak ko iti barangay hun. Ay, timanawan ti loko. Alaak matan ti basket ko. Tama panak matan ijay palengke. Nay, agda kayo magayam, kapitan. May itay ni Kabadong. Sapsapulan na kayo. Kasla makaungungad. Nakarupangad. Agsublinto ka now. Nagsublin to. Tapay ka na. Anya man ang tiibagana. Ang mga nuawan man ang tikas eskan tiibagana. Takas di mat di pare badong. Imbagak nga urayan nakangam ko na namot nga agsublinto ka nulaangan. Anya nga taman ang timasapul na. Ay kamamuan tay tuahan into nagsublay, kapitan. Ay, kaano nga taaya ang makaaramin ni pare badong itinasayaan. Ay kat ibagam to day taken kwa na, kapitan. Ang Kyle, nakitak ni tata ba dong ijay daya? Permiti bartak na. Agbirbirok iti kaapa na. No asino ka no tinaturag, sumango ka na o tagpinadas da. Numuna kat adda igam na apang aor. My goodness, dayja tao. Awan pa'y nasaya at nga aramin na. No ada matrabaho, awan. No ada problema iti barangay, awan bibiyang na. No ada pagsayaatan, isut ti makaununa. Intun kwan, papanawa kon, agam narigat mit. Mabalin ayamot ti mang papanaw iti may sa residente, kapitan. Kan may sa, uray kas jay na takumpari, mate. Iso nga ron ano mabalin nila kumakunak. Ay awan dinakdakamat na itaimay, no anya tigagara na. Awan mate, kapitan. Malumanan ngem awan pay ni Badong. Ay napnapanan naman nga tan. Kanayon latta nakastoy. Kanayon amaladaw asumangpit. Napartek man siguron. Ay just kikit iti kastoy. When I feel like the world's gone mad. And I need you so Adaitan. bad daw. Nabartek But I don't know where you are. Oh, no, no. Ay, adakon, Tuyang. Pwede mo ilukat adagos tiruangan, Unay kan, nabartek ka manan.
Ay nabadong lumaklakay karatan di taunag ti kalsun mo ngam di ka pay lagnakam. Saan la asyak ti maragsakan no agbalbaliw ka? Pati kuryat kas kada aluti et ag palakpak da no agnakam kan. Nakam. Apay, awan ka diti nakam ka. No awan nakam ka. Apay ngayon asawa ka. Apay ngayon kinayat na. Nanakam, to'y badong mo, tuyang. Ingka ka maturugan. Madamdama umangsig manen takalsun mo. Sapay numabartag ka. Pada numamlat takalsun mo. Kanon you to be there. Diyos ka lak-lakayan. Ada ka mo gaya mo dun. Ay nakaluto kan. Kanjat inlutom amasidah ta mabisin na kon. Di ka di kukon. Wano di papaitan. Wano di sungot. Inteng? Na. Mangrugi ka manen Ha? Nay kan. Naglaka kamot na pumudutin. Sapay nagpintas ka no di ka agungungat. Ay umisim ka man dungo. Malagip ko pa'y idi kalaslas bangam. Takanayon ka nakaisa. Ay nagpintas ka man iday. Apay, ita, saanan? Si ka pala tinapintas. Idi ken ita. Ken iti agnanayan. Agpaysaw dayta ibagbagam, Inteng. Bisin mun sa mulaang dayta. Ala, sumango kakit din iti lamisaan. Kasta man dungaw. Ay, mabisin ako. Ay, wen gayam, Inteng. Ambam, iti lima basak iti kalsada. Nakitak ni Pari Badong. Nakaida iti igit ti kalsada. Ay, masiguradok anabartek manenday jay. Unay beten ni Pare Badong. Ay, dayjay ti awagan da a problema ti kagimungan. Intun kwan makaalan iti sakit na. Ay, wen nukas jay ti aramiden na. Ay, nakakut-kutungan gapu iti kaiinom na iti arak. Kanayon anabartek. Mabaybayan na pa yun ti bangkag na. Ay, kaasimat ni Marituyang. Ay, maglakit din ta sa anak akas jadungaw. Ay, ada ka pagparparikutam ko man. Nagasat ka kanyak. Imbagat mo manen ti bukod mo at tugaw. Sigurado ka nga awan pagparikutaktoken ka? Apay, ada parikot mo kanyak. Naano sakmet nga oray no dadumakit kamaten nak iti balunit. Sa anak akaslakan ni Pari Badong, anarawat iti arak. Ay, wen man langan tapno agsardeng kan. Makarengreng ka? Anyat gatanga, Maray. Sabon maray. Bitchin, mantika, ken asain. At titibayad ka. Kurang mo da ito eh. Apay, ngimi naman ang tilakaw. Sapay awanan kwarta. Apay no ilistam laang ang tabayadak tunod da kwarta. Utang manan. Sapay basitin tilakaw tadyak pa'y nakagatang. Ala ka din, Maray. Sa nabalay, tagbayadak tumod. Ngalaman langan. Takasi kamay. Angam nay. Di mo ibaybayag ti utang mo Di ka di madanagan. Adda iduldulin ko ijay pandag tipungan kaw. Iti alaeg, tagumatang ako maiti kayat ko agatangan. Awan matang. Inala siguro ni Badong kat inggatang na iti arak. Ay unay matdaytan. Di na ka lang arod tultulunganan. Kastapay taramiden na. Wan nga rod, Maray. Tidakes na, no agsakay. Awan pagpaagas ko, tawan mo't urnong na. Uray kusing lakuma. Jaske ka datang arak. Apay no kasaritam, no kasdi asana na bartag. Ay aywam, bareng denggen na ka. Namin adun ngay naramid ko da itamaray. Ang awan latta. Nauma akong. Santula siguro agnakam no makaala iti sakit na. Gapo iti kaiinom na iti arak.
Ay, unay lakit din aya. Parikot at talaga ti kasta. Nasa umon, Maray. Sige, tinak aglaba iti waig. Inak man labaan dagiti pinadanuman ni Badong. Tanukas ta mabarbartag. Di na mapuutan a padanuman ti kalsun na. Unay yan. Nala, ingka nga rudan, Maray. Asino tinulaing? Takistungak! Hey! Asino ti adatulang na? Umay man dito ito pagpraktisa ka pagdandanugan. Hey, batingting! Ano? Umay ka dito, tagpinadas naman. Malalaki na ito. Hanakas laking ka. Nga ibaag mo ti ipos mo nung makita ti balonit ni bakit mo. Hey! Batingting! Angkal, itataba daw, nabartak manay. Naggapo ijay daya. So apay agririyaw. Anya ngay ti aramida eh. Ayabam dagiti tanaw at daduma. Sa likaw kawanyo. Magna kayo itilaaw ta magnaak itidaya. Apaman nga sinigtayan. Nagsinyasak. Deropin tayo. Baludin tayo man. Sa ta itulod iji balay ka. Ay agawaan tayo. Ta mga da madunor na tao. Madagdagaw, sangkay. Apa yan? Inan ano yun ni Badong ka? Pinunguyo mo tan. Una na. Iti kasta, sana makabarsak iti taaw. Agubur mo't nga may. Ay, Salbag kayo. Hey! Ukarkaran dak. Tagpinadas na yaw. Urayamin kayo. Pagririgpunan kayo. Warwaran dak. Ukarkaran dak. Ilukat mo tiri daw marito yan. Ta sarak mi ni pariba daw. ay, sige, Kapitan. Ay, sige, ipaidayo latan dito sa alas, Kapitan. Sige, tagsubli tayo na dyan barangay hall kakadwa. Ay, agyaman na kada kayo amain. Awanan niya man na maray. Sige, ikamin. Binalod yung gayam ni Kabadaong. Wain kagawad. Amangan ngamin no makadangran. Agubur mo't nga may. Ay, makapasuron da dya pare Badong. Parikot. Bartek kan gulot ya muna. Ay, sus! Ay, arayatan na kamay. Ay, sus! Tulungan na kamay. Ay, sus. Ay, anyat na pasamak, Maray! Ni Badong ka! Ay na, naukas na dyan talay api ng balod yukin kwa na. Rimwar kat natin nag-ijay na unag akabiti ijay igit ti kalsada. Ay, di mo to nagkutkutan. Ay, sus! Ay, sabutan. Yay! Ay, sus! Ay, alak parog. Ingka gayap iti kadwata amang yaon ka ni pare Badong. Wanang kay, madagdagaw, inakaw. Sa dinuti yan na. Ijay, Kapitan. Iso na ijay nakapaklaw. Ay, Badang. Si Bibiyang kakadipay. Sumungbat ka no si Bibiyang kapay. Napiyag pa. Ay na, kunak numabalo akaun. Ay, bumaba kang kail. Ha? Kalutan tayo man ni tataba daw. Sa atay iguyod nga ipangataw. Anya nga'y Badaw, nausawan kan. Ay, nasakit ti bagbagay tuyang. Natukol sa amin ti bukot kan. Jak maikot iti ima, kinsakak. Ay, ilugan yun ko raw. Tay panyo di ospital ni pare Badong. Sige, ilugan da kayo, tataba daw. Aglugan ka matin amarito yan. Takadwam ni pare Badong. Tay panyo di ospital. Ay, uwan, Kapitan. Katagyaman na kunay. Sige, intay yung arutan ni di ospital. Ay, day tuyang tay bagbagak bana. Ibagbagam nga. Anya dahi ka? Nadisgrasya ni pare Badong ah. Ha? Ay,
Kasano ti pan nakadisgrasya na? Natinag ije kabiti tan na bartag. Ay, Iso ngayon pandakwaro kan marito yung ije ospital. ay, sos. Yes. Sapay la kumatag na kaman iti kasta na pasamak kan kuana. Kat saanen nga uminom iti arak. Damag kumutayawid da ni kabadong ita, Kapitan. Nakadamaga. Ni Kuaraw, limabas itay ditoy. Ay, agnakamat siguro na dya ataaw. Sapay la kumaa, Kapitan. Na, sino ti masabat ko? Sa bali mo ti pagnana. Na. Ay, apay ngay. Sa bali ti pagnana kat iwas-iwas na ti ima na. Sino da ito? Pare, apakas lamas daw ka, makasabat ka niya. Sika? Di ka nabigbig ta sa balin ti pandagnam. Way, insak na ito'y pare. Naalak na ito, iti panakatindag ka. So, asa balay, iti pandag na. Kate, uminom kan tupay? Ay, saan nun pare? Ah, Nariga tayo. Ang mga nusaan lada ito, iti maghanap ka, pare. Ay, una yan, tatabadong. Awan ngamin tinasayaat nga itden ti ara. No nalabas, pakalangan iti sakit kan an-an na yan. Malaksid agastos, ilumlum na ka itirika. Ala sigay, ditan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, VJ Paklay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, June Rebotazo. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.